Dobry dzień, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy siódmy tydzień w roku, od 12 do 17 gromicznika. No i mamy też tyle ciekawych wydarzeń z tego czundu. No i tak, 12 albo 13 to źródła rozmaice podawają. W 1368 roku miał układ w Drawsku Płemerskim między polskim króla Kazimierza Wildzim a grufa Wettona z Brandenburgie. No i na mocy tego układu Czaplinek i Drachim do tej pory należące do Brandenburgii stały sadzila polskiego państwa. 14 gromicznika w 1678 roku król Rzeczpospolitej Jan III Sobieski opuścił Gdańsk po 4 miesiącach pobytu na Płemerzim. No i nigdy nie wrócił na dobyt, choć miał tu wiele swoich prywatnych dóbr, między innymi wejrowe i żucewe. A w 1945 roku 14 gromicznika Czerwona Armia zajęła Chłenicę. No i dywni i czasowcyk tery pozywy sa to wydarzenie wyzwoleniem, choć tak poprawdze zaczęła sa tu nowe okupacje. Na Kaszebi podczas Polski Ludowej Rzeczpospolitej nieoficjalno do domach gdele na to prosto, że przeszle Rusce. No i w oficjalnej propagandzie było to wyzwolenie, no, a z Kaszebi gdale, że prosto przeszle Rusce albo ruska armia. No 15 gromicznika w 1283 roku podczas zjazdów w Kampnie księża Mscewej Dredzi i księża Wielkopolski Przemysł Dredzi spotkali się no i zawarli porozumienie. No i tak do końca nie wiemy, czy to był tak pozwolony układ przeżycy, w jakim panownik, jaki przeżył tego Dredziego irbewał jego ziemia, czy był prosto hołd, lenny hołd złożony przez pomorskiego księdza. No tak rozmaice historycy o tym gadają. No i też 15 gromicznika w 1945 roku Czerwona Armia zajęła też Tuchwela. To no widzę, że przesuwał się coraz bardziej na norda, w stronę Bełtu. To wszystko na ten tydzień, nie ma tego wiele do ucieczki.